Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja 5 tarík Januari 2019, cónibar. Añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Times or fúañti zeduggún bái boináin ókkol comments gorí, share gorí, like and comments goríyore asó de ítara beggúnore Arkan Times or torfóttu cúkuriya. Bormar Arkanor mazé Rohingya ókkolor uore genocide or zulum ókkol yar bout bosór age dóri gorát asé de héilla genocide or zulum ókkol bordac gorí nofarí jan basaibálla buli fanir laine, áñçar laine, dec bidecor mazé zargói de héilla fanir mazé mara háiye de asé, murar mazé dalal ókkole mari félaiye de asé, januar ókkole mari félaiye de asé, héilla jan basaiyére dec bidecot foóñiccé goi de héçe bútottu kessú dec bidecor ziyól hánar mazé mori zargói de asé, ar ziyól hána ókkolor mazé bon goijjá asé de héilla Rohingya ókkol bicí perecanir mazé asé de héilla. Kessú Rohingya ókkol Arkanottú Indiyar mazé foóñiccíl goi de héilla 18,000 foijjonto register goijjá refugee asé de héçe goto bosór háñttuwa Rohingya ódode genocide or zulum gorédde héilla zagar mazé NVC card loiyére foóñsai diyér goi de yar age hóborot fúinno de asé. Héilla bicíbbaror dine fañssúa Rohingya uggúa familir bútottu foóñsai diyé de asé. Ar kessú Rohingyare Indiyar mazé asé de hítarare biometric list gorédde asé, Bormar mazé wafes dibálla buli Bormar government loiyére Indiya zeilla sáñt asé híyanor zoriya. Héçe bútottu kessú Rohingya ókkol Bangladecor Cox's Bazaror mazé foóñsar goi de asé. Aró kessú Rohingya ókkol 31cúa gura fuain loi só miliyére Indiyattu Bormar mazé fargara dibo de híyanor dhoore Bangladecor Cox's Bazaror elakat zargói de héntu Kumillar mazé 31cúa maiyafuain óite gura fuain óite dóra háiye de híyan Bangladecor Police Inspector Muhammad Salahuddine hoiyé. UNHCR loi só ítarare saik gorí baade Cox's Bazar elakar mazé foóñsai dibo buli Bangladecor governmentor torfóttu híyanore hóbor ókkolor mazé leikké de asé. Héilla yar age háñt zon Rohingya ókkolore Bormar mazé deport goijjé de asé, aró fañssúa goto fóoru ze manúiccúnore niki foóñsai diyé híinolla buli UNHCR or torfóttu Indiyar governmentore sual dóri aiccé. Añárar register goijjá refugee iín añárar UNHCR or card óiye de refugee ókkol añárar loi honó mocuwara sára, honó hotá sára, honó mamela sára tuáñra Bormar mazé manúic iínore genocide or zulum ókkol ehóno soledde zaga híinor mazé wafes diyó kiyólla, ar híinore wafes kiyólla dór añárar loi honó hotá sára, battara sára. Indiyar governmentottu juab maigge de asé. Héilla Rohingya ókkolore zulum goríbolla buli Bormar government loiyére sáñt dedde Indiyar government híin edde Cainaye furafuri hítarar hamore hítara jari raikké, duniyadariye sif dedde iínottúno honó ekkán sinta báfona nogoríyore. Goto háilla Januarir 4 taríkor din Bormar mazé 71 baror azadir jocon manadde din híbar mazé Arkan Army Kind Temoddo zibá niki Mogor bagi party zibá niki asé híbaye Butidongor mazé Arkanor Butidongor uttor saite Chaung Tong, Katila, Ngambro, Gupi e sairgán BGB r gáñthir uore hámla goríyore Bormar BGB r torfóttu 13 zon mara giyé, no zone duk faiyé, 14 zon BGB só héçe fúañti sairgúa maiyafua só Arkan Armye dóriyére hítarar andare gorí félail de asé. Dec bidecor kanun mutafek maiyafuain edde BGB 14 zonore dóri félail de hítarar malsamana ókkol hári loi félaiyére hítarare eri di félaiye de asé. Héilla Bormar governmentor torfóttu uggúa military RFA r mazé interview dedde héçe muúntu aró bout manúic ókkol gáil óiye de, mori giyé goi de tákit fare buli hoiyé. Arkanor mazé Rohingyar uore Bormar government adde hóraf Mog ókkol ítara miliyére zulum gorát asé de asé. Héilla Arkan Army hoódde híba zibá Kachinor party asé híbar torfóttu foóila cúrut cúru goríyére ítara start gorí hom manúic loiyére ehón foijjonto 10,000or uore Arkan Armyr mazé fous ókkol ói giyé hoódde héilla hóbor ókkolor mazé faa zadde asé. Iín beggín hítara hoitó saádde ki Arkanore añára furafuri añárar átot, añárar government añára azad goríbolla buli kucíc gorídde héng hoiyére ítara party íba bañdíyere furafuri Arkanor mazé zeduggún hítarattú larái ókkol gorá forer, zeduggún ham ókkol gorá forer héilla gorát asé. Butidongor mazé zibá azadir din hámla goijjé ibá óiye de foóila cúrut Bormar governmentere Arkan Armye challenge hísafe diyé, zibá tuáñrar azadir din, tuáñra azadir kúci manodde din híbar mazé añára ki gorí fari de híyan soó buli hoiyére, tuáñra añáráre aij foijjonto honó cánti nodór, honó añáráre honó ekkeda facility nodór buli hoiyére, bolke tarár bútottu Mog ókkolor torfóttu BGB asé, military asé, fura governmentor wente ókkol, governmentor saisoijja ókkol beggín táki baade yó hítarar Arkanor mazé hítarar governmentor hókumot soledde híya baade yó ehóno tará azadilla buli kucícor mazé furafuri jari asé. Arkan Armyr torfóttu hoódde tuáñra añára ibá hámela goijjí de, BGB ókkolore añára bicí mana goijjílam, farar mazé asé de Mog ókkolore nozalaibélla, hítarar uore tension nodibélla, hítarare perecani nodibélla. Ze gáñthi ókkolore añára maijjí híine, gáñthi ola híine Mog ókkolore bicí zalafura gorér, yar age yó Mog ókkolore maijjé de asé. Añára ziyán hoói yíanore nomanedde hétolla buli añáráttu mojburanor sáte hámela gora foijjé buli hoiyére ítara statement nela diyé diya asé. Héçe mazé ehón kissú Ruáingga ókkol asé, Butidong, Mongdo, Rasidong zaga inor mazé genocideor zulum face gorédde. E manúiccúnor uore aró bicí bicí perecani ókkol aibélla buli ibá Bormar governmentor torfóttu noiya drama hísafe Mog adde Borma governmente noiya drama hísafe goríyére Ruáinggar uore zulum goríbolla kucíc gorér buli yíano ekkeda hoódde asé. BGB ókkolore din bodin mari féledde asé, larái zuddóre hítara hótom nogorédde héilla asé, fir bhi Mog inore honó terrorist group buli hoiyére nam dedde nái Bormar zalim governmente. Bolke Bormar governmentor mazé zedúkkun niki BGB, fulic, military ókkol asé, híinor bútore Mogor torfóttu zedúkkun niki asé, hítara yó Arkan Armyre furafuri sáñt der buli héilla bútoijja hodún siyasot gorédde, siyasotdar ókkole hoódde hítara BGB ókkol militaryr bútore héilla Bormar governmentor mazé ham gorédde héilla Mogor egana gucthí berador hítarar communityr bútottu bicí manúic ókkol Bormar governmentor mazé asé de hétolla buli zedúkkun niki átiyar ókkol Arkanor mazé foóñiccé goi de asé, dhoóñr dhoóñr háñzi giyé goi buli hoi, Arkan Armyr loi larái óiye hítara hári loi félaiye buli hoi, éilla éilla hátiyar ókkol Arkan Armyre aró Bormar governmentor Mogor ziín niki saisoijja ókkol hítarar torfóttu modot gorí nizoré nize dórat dedde asé, nizor hátiyar nize hítarar hañsé surrender gorí hítarar hañsé Bormar governmentottú hátiyar homi zogói buli hoi di féladde asé hítarar partyre bolaibélla buli. Eén wokto ibár mazé Arkanor Ruáinggaye Arkanor azadir acáre gorédde hodún asé, ar hodúne Arkanolla, Arkanor mazé keéngorí zaiyére Mog Borma oinno koum tákedde hítarar dóil añára yó cántir sáte keéngorí táki fariyum de híyan ekkeda sinta bábona gorédde asé. Bormar governmente adde Moge saádde ki ítarare céc goríyére fúrai diyére Ruáinggare hótom gorí félai Arkanor mazé sirif Mog baade oinno zati kissú notáke fán keéngorí fariyum de yíano sinta gorát asé de asé. Ruáinggar lidar ókkol, Ruáinggar ham goróiya ókkol dec bidece asé de hítara asé de ki buli hoilé nizor zefore keéngorí bóraiyum de, nizor fothóre keéngorí duniyar muúntu cóu gorí dahái fariyum de, yíano sinta gorédde Ruáingga ókkol asé. Ruáingga ókkole zodi furafuri ettefakor sáte ham gorí nozadde óito gile honóddin Ruáinggar perecani hál noóibo buli Ruáinggar kissú murubbi ókkole sinta bábona gorédde asé. Goto hailla 4 tarikor din Bormar azadi, independence, 71 baror azadir din Borma fura agagurar mazé jocon ókkol manadde héilla azadir kúci, azadir moza lodde thaim híbar mazé honó baror mazé military general zalim criminal courtor kosurbon Ruáingga ókkolore hótom goijjé de genocideor zulum goróiya zalim híte NLDr hañsé mubarekbator ceñçi de feçaiyé de asé. Héilla midiya ókkol óite reportar ókkole azadir sáte lekáfora gorí fare fán, midiyar reportaré loi fare fán dorhásnama goijjé de asé. Siyasi parti ókkole Bormar mazé asé de zibá ehón zalimini kanun asé, kanun ibáre bodola foribó, Bormar governmente zodi, Bormar zodi cánti sódde óito gile. Zodi eilla kanunor uore soli zargói de óito gile Borma hoóde híyan militariye honóddin cánti nodibó. Kanun zibá niki ehón Bormar governmente saladde asé, e kanun motabek solodde óito gile Borma hoóde híyan dec bidecor nozorottú komzur ói zaibói de zaibói, aró Borma hoóde híyanor manúic ókkol muúntu zaiyére bicí dukkót adde perecanit, ar héilla Bormar loiyére duniyadariye totaalukot homai félai. Borma ehón ze perecanit asé, yattún aró goribit, yattún aró perecanit zaibói buli héilla hoiyére siyasi parti ókkolor torfóttu governmentor hañsé dorhás ókkol gorédde asé. Arkanor girós Rohingya ókkolore Bormar gobormente zalim Buddhist ókkole jenosaidor zulum goijjé de híanor zoriya nizor foran basaibálla buli zulum ókkol háiyore foóñssi giyé de Bangladecor refuji kempor mazé héçe ki ki zulum ókkol hítararore óiye de héinla zaga ba zaga duk mehénnot gorí zaiyore Arkan Timesor reportar Saiful Arkaniye report ókkol zanadde híin óiye de. Tarík 8 March 2017 modde ze Burmese governmentor ektofiya jinis sóijjo no fari ze mozlum Rohingya koum ókkol Bangladecot aiyore notun toitta sara loiye. Endilla mozlum Rohingya koumor maiyafuain ókkole insaf loite agiyé goi ICC courtor modde, international community courtor modde, ICC International Criminal Court and the international community muntu and fura duniyar Rohingya koumor activist muntu, leadership muntu. Ar zaiyum, ibar mato hotá uggwá kissú mato usar goijjum, ar tarare naki Burma government e hoinla gori jinis gori bair gori di félai de, ar naki tarare naki rape goijje. Assalamu alaikum. Onor nam ki nam? One ake Burma hon fara? Onor boyos hodún? 50 bosór. One duniyar muntu ki hoito sodde? Duniyar muntu bisar saibálla hoiti. Kiyór bisar? Añárar rape goijjé de, añárare military ye maijjé de, zulum goijjé de, zulum gorí añárare Bangladec, añárattú agoijjé, yíanolla bisar saibálla hoiti. Añárar bái, bondú, zamai aineti, fua aineti, sá aineti, kula hale military ye guli mari mari, bonduk mari mari ore añárar haçi bili, siri bili, fura félaiye. Fura félai fore añára taile mari, raitto rat guli mari, fura fura félaiye. Añára ki goittam, añárare dec sádon gorí duniyaittú dec sáde, añára duniyar modde, añárar dec, añárar decore, añárare keéngori añára táki zaiyum de, añára keéngori de, añára keéngori de. Oke, onora ze maiyafuain ókkol asó, onora zete zamai ókkol hore? Edún biriyan asé de, biriyan asé de, kula hale biriyan asé de, kula hale zamai maijja, kula hale rari biriyan, rari biriyan, ine to hono foisa hamai diye na, tiya hamai diye na. Accha, rari maiyafuain ókkol ki óiye de, ine zamai hore? Zamaiye military ye guli mari, guli mari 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 félaiye de. Guli maijje, murar loge maijje, guli, bilot maijje, rastat maijje, motor to aicce, ere maijje, mari mari ino zamai, ino kula hale fura félaiye. Fura félai mor ar ki goijjum, añára de ki mano, baba de baba military ye goi, ba, doriya mas maijje de. Rohingya koume ze onora ki hoiye, tara bigine funi táijjo, ze Rohingya koumore ektofiya jinis gori tara nize hók ottú nize direct bair gori de félaiye, yíanolla buli ore ze Burma government ore ICC International Criminal Court tulibar hás gori ore time ókkol zagoi. Edún maiyafuain ókkol, in bigine zamai naki mari félaiye tara decor hókumote. Hás gori ore yián ekkán international community ttu, ICC court ottu, UN Security Council ottu, OIC Islamic Cooperation ottu, international community ottu báfi ore Rohingya koumolla beci dur báfi ore Rohingya koumor safe return diyo, tara zar zar tara zar zar Rohingya koumor. Ar zete Rohingya koumore tara decot zaibar agottú Rohingya koume hoito sádde, añára zaibar agottú fura duniyar international community ttu añára signature gori ore añára decor modde añárare diya foribo, añárattú Burma government or dhor lage. Ar fura duniya world wide television ottu display gora foribo de ki Burma decot Rohingya koume mailo de gán. Ar hás gori tara añárare entu embassy card diyo loi bor. Hás gori añára to embassy card or malik noi. Añára to Burma decot Rohingya koum, añára e decot uggwá koum, añára e decot koumor kiyólla añára embassy card loiyum? Embassy card ende Bangali card. Because we are not a Bangali. Ye Rohingya koum, añára hono Bangali noi, añára to Rohingya. Te añára Rohingya citizenship, Myanmar Rohingya citizenship loiyum de añára. Añára embassy card loiyum Rohingya koum to sa. Hás gori na ki hoiye na begi tumi gojjo, eddur foijjonto aijja foijjonto onora eddur foijjonto zana diya giye. Asa mottu onora añára Arkan Times Rohingya News YouTube channel subscribe gori aro notun notun Bangladecor Rohingya refugee kemp hobor faiba buli añára aca ummid gori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.